En amzerioù kozh evel-se a oa un all, a oa un all o chom 'barzh ul lochig dister evel-se, met war lein ar roc'h, roc'h Laz pe roc'h Alaz, le Grand Rocher evel lâret, hein. Hag hennezh a oa Gwenrann. Gwenrann alies a oa aze war ar roc'h Alaz hag a gane dirak ar mor. Hag ur ganaouenn Gwenrann a zo bet kaset betek amañ, betek... Setu me a da ganañ der peogwir a-raok ha da ganañ pas kalz met un tamm bihan me a da ganañ der diougan Gwenrann, un diougan se zo un profetiezh, hein, profetiezh. N'an ket da lâret tout ar ganaouenn ar gomañsamant. Pa guzh an heol, pa gouezh ar mor, me oar kanañ war-dreuz va dor. Pa guzh an heol, pa gouezh ar mor, me oar kanañ war-dreuz va dor. Pa oan yaouank me a gane, pa'z on deut kozh me gan ivez. Me gan en noz, me gan en deiz, ha me keuziet bras koulskoude. Me wel an hoc'h o tont eus ar c'hoad hag e gwall gant gwall he droad. E veg digor ha leun a wad hag e renouelet gant an oad. Me wel moarvat a-hed tont, ken a gren an aod gant ar spont, hag e ken gwenn ha gant ur gwenn, ha war e benn kerniel arc'hant. An dour dindan o virvi, gant an tamm taran eus e vri. Morgezek en-dro dezhañ ken stank, hag ar yod glas war ar stank. Dalc'hmat ha dalc'hmat moarvat, Dalc'h war e benn, dalc'hmat ha dalc'h, dalc'hmat ha dalc'hmat moarvat. Dalc'h war e benn, gwad ouzh gwad. Bon, setu, se oa ar komañsamant.